हास्टेनि Kwcham Mantri yakaba CPIM ni Central Committee ni member Borom Gwnang Naresh Jamatia tini Belaino Manabikata ni parichay rikha tamni hinmale bo kaisa jaga meeting yakaba party ni boni je nijini dolni kaisa program thangai tongphuru chini tiprasa bosongni salatei bwrwi khoroknwi ah jagao bike bai accident wngwi tongmano nugui bo logi logi no bini gari ni nongkhorwi bini gari bai khaino o je khoroknwi accident wngwi tongnai rok no jibi sa khamnago tlangwi admit khlai kha tei bini o je accident wngnai rok ni nukhungni borok rok no bo contact khaiwi sahorkha bulagiri hinui kaisa thai tongo o thaio no o patimung patimani nainai di chini mangpili o Brother,